Mga kalakak, ayan na kami nagkaon. Ayan, yung taklay, yulaytom. Alhamdulillah for the blessings. Ikunta na yun sa pinagulas. Ayan, at least kita nyo na naman ba kansa man sinako. Ayan mga kalakak. Uy, yari-riya lang dyan. Malayo. Magpakita ko, yan yung videographer ko. Yan. Ayan. That's my videographer. Ayan mga kalakak. Suway mo kung English. So mga kalakak, Magsiyamal ka kuno. Siyamal suway. Siyamal. yari sumalap sinsiyang lagna. First time ko takakanano. Nakakanpaklay, makasukanan, makatuyo sabanan na. Ayun to. Black beans. Ayan. Nahiyatoongan, kakanan kami, tinaan, maluma, simos, dasadatumo sa ilog simos alum. Ayan, alhamdulillah. Salom? Alum.